Khutso no Prince Shadow. Are you guys ready for Prince Shadow no Mabutho? Amabutho. Yes, sanibonani bafethu. Eh anisebahle mani. Enigezile yazi. Ekunuka iDove namhlanje. Bengicela abacheri bascreame ke. Eh babhaya yo. Ngicela amajita shaya ama flate. Angathi anihlula gents. Okay, asiyiqala kanje lento ne. La ngicela ukukhulumela amajita, angithuki muntu, bangihetha ngabhodla. Na understand angithi? Akekho abakazi bamhetha mos. Asiyiqale ke. Appreciate it. Let's focus next. Yazi ngithini? Big. Yeah. So big namanga if I said I'm missing you. Futhi elanga lelingakushela baby girl bengibhema i-true. Wenza umntana esomvakashela zoo. I hope uphatha mhudo usase kwi-interview. I wish you shine sweet truck ingana engine. I wish baklahle sandla after heavy. I wish usonda abantu ngelanga le-wedding. Mawuceda ukuthi I do Kenyana shower lightning. I wish you win imoto mara ungayitholi license. I wish ushaye umhlaba unga-afford ama-pets. I wish uhlala ukhala. I wish uhlala ushaywa. Ehleka wish, I hope uphosa isithombe esidunu ungathola ama-likes. I wish ungaqualify for imali egrant. I wish bakutshontshele ifoni usaceda kuyithenga. Ehleka. I wish ungazihenga. Ziningi izinto ezimbi engikufisela zona. Zona ngifisa ngathi umane wangirejecta azange wangiqoma. Fisa ngathi ngashawa isigora ngempama. Awuthakho amadonsi iphenti limane liphume nesihaba. Ngifisa ube Dakwa. Ngifisa ube mithayi. Mfisa usathi uzenza sex umane ufama ugoya. I wish ushawe Shawa isinyama. Amajita angakusheli. I hope upreka every year abo baba bazigeni. I wish uvuke ekuseni unebhezi or intshebe emakhaleni or ithumbe emathangeni or insile emthithileni noma yini enhlekisisi noma yini kuthi ungaphinde uyezwa omunye umfana isilima isifundo lesi angithi inhliziyo yami ihethi. Hope usipana yeza udoctor bese bakucoshela ukuthi usuzile. Ah, that's not enough dear. I wish uphathwe ama-period pay the whole year. Faka i-Brazilian hair bese ingakufanele. I wish ushade ne-millionaire mara ingakubhekeli. I wish akudlise umdoko namasonja. Bese umbhace embhedeni nenye indoda. Avuke sonoshapa kunyamalala i-ezi babamba inkunzi epolice station amahata kazingeni. I hope ubosha for iqala ongalazi. Bakufake eselini lamadoda not elaba ngathi ungazihlaba ilihlo ufake umaskara. Or uphanje ube addict embamba. Fisa ngathi ungaba yi-DJ yeah. Bese uhlangana nevendo reNiger. Nisase right bafethu. Okay, ngithanda i-energy yenu. Bengicela ukuthi uwo lapha. Wo! Wo! One! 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 Yeah, I tell them, whoa, stay in your lane, you're moving too fast, my nigga. Whoa, she feeling my vibe, she feeling my swag, uthanda le flow. Bangalinge bafike nedrama, bangalinge basithathe ngokugama, bangalinge basifense ngamanga excess. Whoa, you moving too fast, attack. Whoa, you gotta relax, accept. Whoa, you moving too fast, attack. Whoa. Bangalinge basifense ngamanga excess. Throw back rappers, imakancane ntwana you a has-been. You out of pocket, you be talking nonsense, all your shit is garbage, awuna dead thing. Music acting gangster yazumbele sela ingoma zami zonke sifuze umpelepe sibangikuku sibamfuzi bele izinja zami zonke sezikhuluphele. Sibokota kuphela, iy'ngane zazithela. Thina sifuna imali kuphela, bheka masingena bayakhathazeka. Abo ringa mo laba banastori, beza ngokuphanga, beza ngedrama, beza ngedrama. So what's up? Back then niggas never gave a fuck. Room full of students, roll it up. Mama look Kept me up growing up. Abanika ama-bars not enough. Ngabazama nge-style not enough. Ngabatshela it's my time bebalah. Nobakhotha ama-line yakarap. I tell them. your lane, you moving too fast, my nigga. She feeling my vibe, she feeling my swag, uthanda le. Bangalinge bafike nedrama, bangalinge basithathe ngokugama, bangalinge basifethe ngama-excess. Whoa, you moving too fast again. Whoa, you gotta relax, I said. Whoa, you moving too fast again. Bangalinge basifense ngama-excess. Hayi, ngithanda i-energy yenu, ngithanda i-energy yenu. Okay, nginombuzo bafethu, ngine-question. Bengicela ukubuza, uCherry ufunani? Bengicela ukubuza, uCherry ufunani? uCherry ufunani? Asidlale sizwe ke. Hayi, nombuzo, cela nivulele indlebe. Hayi, yanizwa manje? Yeah. Yazi, Bengicela ukubuza, uCherry ufunani? Yeah, tshela mina, uCherry ufunani? Abanye Abanye bafuna uthando, abanye bafuna imali. Kahle kahle, uCherry ufunani? Yeah, bengicela ukubuza, uCherry ufunani? Ha, tshela mina, uCherry ufunani? Abanye Abanye bafuna uthando, abanye bafuna imali. Kahle kahle, uCherry ufunani? Ehleka utshela, uCherry ufunani? Umnika uthanda, uyaligabha. Uma unganamali uyakwata. Ugrand umthola ngenhlamba. Labantu bathanda idrama, unokukwatela ukuthi imeseji ayivulwanga, akasizwa Kahle. Kahle. Kwashona ilanga ngingalwanga. Maybe yimi inkinga bafethu or nginamanga. Usanokuthi akakwatanga kanti ufela ngaphakathi. Mani ku-argument umbona avundula amaphasta. Uthi umsha ngomoya ngoba ufuna ukubanga irasi. Anga-understand, akutshela ukuthi awumthandi. Umtholise ngeround, sasavuka jabulile. Umnikeze nekhadi, ufuna ukubona abasizi. Intombazane ikwata ngathi yona ikazijithe. Zositshela ukuthi i-one kanti ubhizi nabo siphiwe. Just is obvious woman are crazy. Omunye uzokuyela enyangeni akwashisa iphenti, tshela. Yeah, tshela mina, uCherry ufunani? Ha, abanye bakufuna uthando, abanye bakufuna imali. Kahle kahle, uCherry ufunani? Yeah, bacela ukubuza, uCherry ufunani? Tshela. Mina, uCherry ufunani? Abanye Abanye bakufuna uthando, abanye bakufuna imali. Kahle kahle, uCherry ufunani? Mina nangicaba bafethu, ngithanda Hayi, okay, sesizwile gents. Uma unganamali bakushaya isandla-ke, winyile. Okay bafethu, siyaphuza mos, siyaphuza mos. Ngicela ukunizwa, ngicela ukunizwa. Hey, utshwala bumnandi jo, hey, utshwala bumnandi jo, ase angilizwa. What's up? Angilizwa. Asiba, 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 asiba. Ah, khohlwa. Khohlwa. Bathi, abathi. Bang. Mina ngiyipansula lokuqina, ntwana yasekhasi, utop dog mastaff kurunjandini rhudula istrata nge-35 twana lo nimbiza ngebhosi isinike ngeke balunge suka labafana bashana fika umaluma bazi next nestrata isuka banamanga beza ngokuganga cela nibakhuze yithi abomaqhuzu yithi amabhoza wendawo yithi esifika sixolisa isitopha silibele sihamba ngey'nyawo nanyekela ukunyatha umgcina usaye etoilet uzomangala ntwana sekabuya kusasa sikushiya Bathi. engathi lethi kapusithele ungafuni phuma ngasosela ngiyithele. Nayizwa man. Yeah. Engithi lethi kapusithele ungafuni phuma ngasosela ngiyithele. Yazi kanjani? Yazi kanjani? I2 ibiza 4, i4 ibiza more. Utshwala bumnandi jo. Angilizwa. Utshwala bumnandi sho. Ngithi i2. Angiyabonga bafethu. Asiva, asiva. Okay, asiva. Ngiyabonga bafethu ne. Ngicela beautiful crowd, beautiful people. Kota Festival bafethu awuphi uNsuthi. Danke. It's true. Let's make some.